بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, тхо вӀашагӀкхийтта арадаьннад тахан шуга вай мехка латташ дола хьал дӀаала, кхайкарал де. Тахан мехкда ва яхача саго тийшача балхах референдум дӀайоаккхаш, закон чакхдаккха лаьрхӀа, парламенте дӀачуденна, хьалхарча чтенегӀа из чакхдаьккха, моттиг хьагучаяьнначул тӀехьагӀа адам чӀоагӀа сагот долаш цу гӀулакха хьалгӀаттад. Из наха, из Ӏаткъа-Ӏаткъа нах хьасомабаьннаб, цар из шоай закон оаха иштта из даь дацар, цхьа фуннагӀа даь абзац Ӏоежаяр, фуннагӀа даьр даьдар яхаш, цунна исполняющий обязанность председатель парламента из къамаьл вайна массанена хьахезад. Ше долаш дола хӀама тхона бӀаргагуш дар, цхьаккха оагӀорахьара хьаким ба яхаш болча наха леладе йиш йолаш хӀама дац, тийша болх ба. Хьалха баь латташ бола тийша болх вайна бӀаргабайнаб, Ӏохоададаь вай лаьтта. 35 гектар йоах, 75 гектар йоах, 100 гектар сов лаьтта дӀа а денна, мохк бехка-бехка Ӏохайша вайна ховш да. Тахан тхона адамо хьадувцаш долча хьалагӀа цхьанна деша мехкда ва яхачоа, парламенте багӀаш болаш депутаташа беча балхагӀа тешам байнаб. Цудухьа цар леладеш долаш дола харцахьа хӀамаш чакх ца далийта аьнна, общественни организацеш ерригаш вӀашагӀкхийтта барт хинна, кхайкарал даьд, уведомлени дӀачуеннай митинг ергья аьнна вай мехка. Из митинг оаха нахага дехар ду, хьаара а довла, вай бокъо хьаехаргья вай, бакъдар дӀаадда вай, харцо кӀалъютаргья вай. Вай барт хуле, вайна из хьадулларгдолаш да шоана. ХӀана аьлча, тахан нах хьасомабаьннилга хайначул тӀехьагӀа, ше лелабеш бола тийша болх чакхбаргбоацилга хайначул тӀехьагӀа, мехкда ва яхача саго тахан хьаэтта, из закон отозвать даьд аз аьнна, кхайкарал даьд. Тхо, из отозвать даь каьхаташ дайна дац тхона бӀарга. Е из, тхо теша а тешац. Отозвать даьд, кхаь бетта отозвать даь, юха хьа из даь тийшача балхагӀа из закон чакхдаккха лаьрхӀа ва. Цудухьа укх мехка хьаэтта хаттараш, дуккха хаттараш да. Всемирный конгресс ингушского народа, Совет тейпов Ингушетии, значит, съезд мусульман Республики Ингушетия, цига дийца долаш дола хаттараш, дуккха хаттараш да вайна латташ. Тахан вай дӀаала деза, укх власти яхаш, хьакимаш ба яхаш болча, депутаташ ба яхаш болча нахага вайна цар чакхдаьккхача, вай раьза хургдоацаш долаш дола хӀама ер да аьнна белгалдаьккха вай дӀаала деза. Цхьаькха да са дӀаала. 51 эзар саго кулг яздаь, кхо хаттар оттадаь, тха делегаци дӀатӀаэца аьнна, Путин Владимир Владимировичага обращени яь, хьалдаха из дӀачуенна тхо цӀадаьхкад. Ши бутт баьннаб, законах бутт мара багӀацар, цхьаькха бутт ӀотӀатох аьнна тхога цар хабар даьча тӀехьагӀа шин бетта, селхан ши бутт баьннаб из подписаш дӀачуенна. Вай федеральни властес мискъал зиртала 51 эзар саго яздаьча цар дехарагӀа цхьаккха реакци яц хьалуш. Цхьа хӀама дац. Иштта хиннад яхац, вешта хиннад яхац. ВайгӀа дош хеташ бац. Цудухьа вай бокъо я, дӀаара а даьнна, дӀаэтта, федеральни властига а, 51 эзарчох дош мича хет шоана? 100 эзар саг хьаара а ваьнна дӀаэтта, 200 эзар саг хьаара а ваьнна дӀаэтта, оаха шуга дехар ер да, тхо укх властех тешам байна да, е власть дӀаяла еза, е парламент дӀаяла еза. Тхона еза йолаш йола власти, парламенти законаш, оаха яхаш дараш долаш дола законаш, наха мегаргдолаш дола законаш хьаоттаде деза, тха конституци юха ма е, тха конституци тхога лора а яйта, яхаш долаш дола хӀама мара дац оаха дехар. Из оаха тахан а ях, хьаара а даьнна, массавар дӀаэтта, 26-ча дийнахьа март бетта, хьаара а даьнна дӀаэтта, ше вар цхьатарра, цхьан метте дӀаэтта, вай дехараш дӀаоттадергда вай, хьадехаргда вай, уж хьаденна даллалца чу а гӀоргдац вай, Дала мукъалехь. Дала барт цхьа болба вай, Дала дикадар долда вайна. Амин.